Takussak Qasigiannguanik aammalu G-44 Qeqertarsuarminngaanniit arsartussai kissasileruttorput, kisianni tassa uani unamminermi dommeriusussat aamma avalakkiartortut takusinnaavagut. Una unammineq immaqa puljami qanoq inissinnissamut inissinniuffiuvoq, aamma nalunanngitsumik illuatungaani puljami, pulje aappaani anguttut massakkut paasineqareermata kikkut etsiunersut, tassani nalunanngitsumik uani imminnut unammisussat puljami etsinngorniuttussat arlaatigut eqqartorsimassagaat nalunanngilluinnarpoq. Pulje aappaani suli arlaat kikkut inisseqataassanersut, puljami toonngussanersut suli paasinngilarput, taanna kingusinnerusumut unnummut taanna paasisussaavarput, kisianni ukununnga unammilertunut tassa ukioq kingulleq pissartaasoq pulje etsimiittoq ajorsartuisa pinngitsoorata naapittussaavaat. Uani puljami G-44 Qeqertarsuarmeersoq kiisalu Takussak Qasigiannguaneersoq tamarmik angutereernikuugamik, tassani apeqqutaannginnarpoq kina etsinngussanersoq imaluunniit toojussanersoq. Kisianni naligiinnaruni taanna paasereerparput, G-44 målertarinnerunermigut tassani puljani etsinngortussaassaaq. Taamaappoq tassa uanga manna oqaloqatigissuara Jens Svane, Jens Svane, uangalu Christian Broberg, uani aallakaatitsissaagut, aallakaatitsinermi uani aamma pissangalaanngitsoornavianngilagut, soorunami arsarneq aamma nuannersuusussaasoq qularinnginnatsigu, tassa G-44 Jensip oqarneratuut, massakkullu Kussaap arsartussai Jensip nalunaarutigissuai. Aap, tassa avalaqqaartuussapput Kussammik målmandiat Knud Petersen, arsartuussallutik Aqqalu Thomsen, Samuel Lange, Sten Villadsen, Albert Thorning, Aqqalu Zeeb, Aapilinnguaq Sandgreen, Jens Jakob Hansen, Aqqa Samuelsen, Ittukusuk Isaksen kiisalu Amos Rosbach, sungiusaasuuvoq arsartuutigalugu Isinngooq L. Geisler. Taavalu Qeqertarsuarmiut G-44 arsartussai tassaapput Orla Isaksen Mølgaard, Mika Davidsen, Nukannguaq Zeeb, Steve Broberg, Lars Peter Broberg, Aatu Løvstrøm, Jan Lyberth, Kunuuteeraq Isaksen, Gideon Kleist, Malik Jeremiassen, Saakkorat Zeeb, sungiusaasuuvorlu Konna Zeeb. Tassa immaqa oqarsinnaagunarpugut arsaaffiup sanerakannianiit suialaannguaq, taamaallaat immaqa arsartunut akornusiisinnaanngitsoq anoraalaannguuvoq, taamaammat anori uani unamminermi akornutaasussaagunanngilaq, taamaallaat kikkut arsarluarneri apeqqutaasinnassagunarpoq. Tassa taamaappoq Qasigiarmiorpassuit massakkut isiginnaariakaasut takuneqarsinnaapput, aamma tupinnanngilaq nunaqqatitik illorsortariaqaramikkit, aamma nalunngilara samanngaanniit Qeqertarsuarmiit angallaterpaalukasiit maanga tikittut isiginnaariartutik qularnanngilarlu aamma iluaqutaangaatsiartussaassasut. Tassa taamaalluinnarpoq uani aamma paasiniaallatsiarninni aamma takusinnaasakka malillugit Kussammik kinguarsimasut pingaarutillit massakkut arsanngillat, siullermi arsarnermi Lars Nielsen kingornani qeqqata tungaaniittartoq paasivara singernermigut ajoquteqalaarnani pissutigalugu arsaqataasinnaanngitsoq, taamatullu aamma sungiusaasuutigaluni arsartuat Niisinnguaq L. Geisler tassa suli aallartimmatali ilanngunnikuunngilaq nissumigut akornuteqalaarnani pissutigalugu. Tassa taakku kingornani pingaaruteqartorujussuupput, kisianni tassa pissanganarpoq. Ukua aamma takusinnaasanni inuusuttuaraannguaq saamiata tungaanut siukkatta atorsimasaat inississimagaat Alapa Thorningi. Tassa tamarmik ajugaarusussuseqarlutik nalunanngitsumik massakkut aallartipput, Kussaap siulliullutik aallartippaa Aqqa Samuelsen, avataata tungaanut Ittukuk Isaksenip, qeqqanut Samuel Lange nangiinnarlugu siumut. Massakkut Qeqertarsuarmiunit arsaq tiguneqaraluarpoq. Kunuuteeqqap avammut Jan Lyberthimut, Jan Lyberthip kingumut Mikamut, Mika Davidsenimut, Mika Davidsen Kunuuteeqqamut, avammut Janimut, qeqqanut Lars Petermut, Lars Peterip avammut tunniukkaluarpaa. Inni målmandimut immaqa ajornartorsiutaanngitsumik arriitsukujunnguamik siumut ingerlatiinnarlugu Alap Thorningimut. Kisianni tassa målmand miloriusseriarnermini attorneqarluni soorlu angumerineqarpasittoq imaluunniit nammineq akornusiallattoornerpoq. Kisianni dommerip linjevogterimukarpoq. Oqaloqatigiipput, paasinngilarput maanngaanniit susoqarnersoq. Kisianni tassa Kussaap målmandiat Knud Petersen ilaminik passunneqartoq takusinnaavara aamma iserfigineqarpoq. Neriuppugut ajornerusumik imaattoq pisoqarsimassanngitsoq, aajunalu miloriuteriarnerani Steve Broberg immaqa arsamut uloriarluni pissinnermini attoqillattunnguatsiarpaa, taanna inuttaanut periarnerunngitsoq takusinnaavarput, kisianni attoqillattoorpasikkamioq. Neriussuugut ajornerusumik kinguneqarsimassanngitsoq. Tassa qujanartumik Steve målmandi ornillugu attorlugu utoqqatserfigivaa periarunannginnamiuk. Suu. Tassa taamaappoq uloriarnermini tunumut pissutigaluni kaajallannermini attoqillattoorunaramiuk. Tassalu dommerip miloriutilaaginnassavaa arsarlu Kussaap tigummimmagu Qeqertarsuarmiut tunummut. Immaqa taanna Saakkorap periartariaqanngikkaluarpaa tassa qanoq oqassuunga. Tunniutiinnagassaraluartik dommerip unitsitsinikuunerani. Frispark. Qeqertarsuarmiunut, G-44 massakkut Nukannguaq Zeeb. Naamik, Lars Peter Broberg. Arsaq inissilluariarlugu siumut. Arsaaffiup qeqqata missarpiaaninngaanniit siumut. Aatumut. Aatu Løvstrøm. Arsaq unitsilaariarlugu kisianni arsaarneqarpoq. Arsaarneqaraluarpoq. Frisparkiliortoqartoq. Linjedommerip nappaassutigigaa. Massakkullu Knuuteeraq Isaksenip feltip avataatigoorilaannguatigut ilummooriartussaassooq. Tassanilu G-44-miut akkajaarsuugamik iluatsilleriaannaavaat. Tassa akkajaartatik siuartissimagaat takusinnaavarput. Knuuteeraq Isaksen. Illuatungaaniippoq Nukannguakkut. Naamik. Kisianni qeqqanoornagu måleriaannarunaraluarpoq. Iluatsippallaanngilaq. Knud Petersen. Tassa målmandiata. Målinik qannialerpaa. Knud Petersen. Siumut. Siumungaatsialaannguaq. Qeqqaanngilaarlugu. Kisianni G-44-mi. Gideon Kleistip siumut Aatu Løvstrømimut, Aatup saamiatungaanut tunniuteriaraluarlugu suli arsaq tigummivaa. Aatup massakkut Saakkoramut tunniuteriaraluarlugu, Saakkora massakkut kisinngoruppaa målmandi måleriarlunilu. Kisiannili. Pinerliulaaramiuk, pinerliulaaramiuk, Alaavik. G-44 siuarnissaminut periarfissangaatsiarpoq. Raluarpoq. Målspark Kussammut. Målmandiata Knud Petersen. Siumut. Tassa manna tikillugu G-44 arsaq siuaanniartorujussuuaa suli Kussaap siuaatinngilaat annertunerusumik kingumut G-44 Steve Broberg talerpiatungaaninngaanniit. Kisiannili Petersen, Malik. Ulorianarsinngitsoq tiguaa, siumungaatsiaq aqeriaraluarlugu avammuinnarpaa. Taanna ilumoorpoq tassa aallarteqqaarnermik G-44 saassussinerunera taanna immaqa tusaaneqarluni takuneqarsinnaavoq aamma oqaatigaarput aallaqqaataani Kussammi kinguarsimasut pingaarutillit marluk ajoquteqalaarneq pissutigalugu ilaanngillat. Taannalu aamma sunniuteqarsinnaavoq pingaartumik kingornani eqqissimatitsisinnaanermik suliaqarsinnaasut taakku pingaaruteqartorujussuusaramik ilagiit eqqissimasumik arsarsinissaannik imaluunniit toqqissimanerullutik arsarsinnaanissaannut. Tamannalu G-44 takoreersimaguniuk atorluaruttoorsinnaanissaa ilimanarsinnaavoq. Tassa taamaariaannaavoq aamma soorunami immaqa puljami, pulje aappaani kikkut naapitserusussinnaaneq taanna eqqartorluareerlugu qanoq arsarnissartik aamma eqqartorsimassagaat illugillutik qularnanngilaq. Aamma målmandimut Knud Petersen. Siumut, siumungaatsiaq. Tassa Kussaap arsap tiguniarnera massakkumut ajornartorsiutigivaa. Aamma ulajartuarsinnaanissaat taanna ilimanarluinnarpoq aamma aallarteqqaarneq, aallartipiloorneq assigiinngitsutigut sunniuteqarsinnaasarami. Nukannguaq Zeeb, saamiumut Gideon Kleistimut. Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap arsaq tigummivaa, ilummut Lars Peterimut, Lars Peter Mikamut, Mikap avammut Gideon Kleistimut. Arsaaffia saamiataatigut massakkut suli Lars Peterimut uterteqqillugu kingumut Mika Davidsenimut, Mika Davidsen siumut tunisaqaranili. Naamik, suli G-44 tigummivaa. Malik Jeremiassen kingumut Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Broberg siumut Steve Brobergimut. Iluatsinngilaali. Malik Jeremiassenip ungasianiit arsaq tiguinnarlugu iserteriaraluarpaa. Kussammiulli attutsiarsimammassuk Qeqertarsuarmiut massakkut G-44 qeqqaneerussanngorput. Tassa maluginiarneqarsinnaagunarpoq G-44 talerpiata tungaatigut, avataata tungaatigut taanna saassussiniarneq massakkut ingerlanniaqattaaraq immaqa taakkuuna sanngiiffeqalaartoqartoq takusimannguatsiarpaat. Steve Broberg ilumoorilerpoq. Aatup ingerlaannarteriarlugu massakkut tassuk tunniuppaa. Alaavik. Målspark. Kisiannili attorneqarsimanngimmat. Kussak. Målspark. Tassa qularnanngitsumik B-67-imik naapitserusunnginnermi ilaatigut tunngavilimmik assorujussuaq G-44 aallartiinnavilluni ajugaarusussuseqarpasittumik pissuseqarnera takuneqarsinnaavoq. Tassa Saakkup iluatsinngitsooqattaatsiarpaa taakku marluk qularnanngitsumik tulliani iluatsinnissaa ilimanarsinnaavoq. Jan Lyberth. Ittukusuk Isaksen siumulaannguaq Jens Jakob Hansenimut, kisianni kingumoriakkani iluatsilluanngitsooramiuk. Malik Jeremiassenimit arsaarneqarpoq. Maliup suli ingerlappaa. Saamiata tungaatigut ilummut Saakkumut, Saakkup iluatsinngilaa. Frispark Kussammut. Sten Villadsen. Uani naallerneqarami. Aqqa Samuelsenip inissinnarlugu siumornialerpaa. Imaluunniit Kunuup målmandip. Ilumoorlugu oqassuunga Kussaap arsariartaasia ukiuni kingullerni allanngorpoq, siullermik eqqissisimalluaqqinnaarluni arsartartuupput tunioraalluartarlutik massakkut soorlu ulapinnerulersimasut. Tassa uani aallartinnerani ulapinnerungaatsiartoq malunnarpoq, ukuni arsarnerni siullerni aamma allaanerungaatsiarpoq, eqqissisimaniarnerujussuusarpoq, aamma nammineq arsaaffigisami pingaartumik taamatut nunaqqatinik isiginnaartoqartigaluni soorunami piumasaqarfigineqarnermik misigisimalluni arsaaneq aamma allaanerulaartartoq, taanna nalunngilarput, taannalu Kussammi aamma inuusuttorpassuugami nutaat nalunanngitsumik sunniuteqalaarsimanngitsoorunanngilaq, kisianni tassa semifinale qulakkeerernikuugamikku aamma taanna nalunanngitsumik eqqissisimaarutigisinnaavat aappaatigut. Sten Villadsenip toqqaannartumik frisparki målip tungaanut aqikkaluarpaa moqqulaallugilli. Ola Isaksen Mølgaard. G-44 målmandi aamma inuusuttunnguuvoq. Siumungaatsiaq. Apulinnguaq Sandgreen siumuuallakkaluarpaa, Aqqalu Zeeb. Tassa Aqqalu Zeebi Kussaap anføreria arsarnermi siullermi. Aappaluttulersinnikuulluni. Ippassaq arsarnikuunngilaq massakkullu. Takusinnaavarput aamma massakkut aallartertuni peqataasoq. Kisianni frisparkiliortoqarpoq aamma dommeri qaaqqusivoq, G-44 anføreria oqaloqatigilaarlugu eqqissisaavoq, aamma tupinnaanngilaq arsarneq ingerlanneqartariaqarpoq, soorunami tamarmik ajorsarusunnginnamik aamma tupinnaanngitsumik akersuukkusunneq massakkut ingerlanneqartoq takusinnaavarput. Kussak, Aqqalu Zeeb. Immaqa ungasinngaatsialaarpallaaraluartutut oqaatigisinnaasarput tassa måleriaannaraluarpoq. Aappaatigut tupinnarunanngilaq taamatut G-44 kingornani angutit akajaarsuit qulaatigut ajorsartikkuminaalaarsinnaasorunarmata. Steve Broberg. Siumut isimmitsigaluarpoq kisianni tunisaqarani. Alapa Thorning. saamiata tungaatigut, kisianni siulliuffigineqarpoq G-44-minngaanniit. Indkast Kussammut. Kunuuteeqqap anisippaa, Kunuuteeraq Isaksen. Kussak indkasterpoq. Kunuuteeqqap Isaksenip aamma aniseqqippaa. Tassa malunnarpoq massakkut aallartinnerminngaanniit G-44 aallartilluaraluarluni massakkut Kussak siuartaqattaalersoq. Samuel Lange. Indkast kisianni G-44-muusimavoq. Utaqqisimapput. Kussammiik utaqqisoqarsimavoq. Indkastissooq massakkut G-44-minngaanniit. Naamik. Indkasternianngillat. Utaqqisoqartoruna. Mika Davidsen. Siumungaatsiaq. Stevenimut. Adapa Thorningip. Iluatsippallaanngikkaa. Kisiannili aamma siggarpoq dommeri immaqa. Uani imminut qaangerniullutik attuugallarnerat patsisaasimanerpoq. Uanngaanniit immaqa suunngitsutut oqaatigisariaqaraluarpoq kisianni dommeri siggaatigivaa. Arsaq pilerngukkamikkaluaramikku. Ittukusuk Isaksen. Kussammiik siumut aqatsissooq. Siginnaartorpassuit tupinnanngilaq. Siumungaatsialaannguaq kisianni attorneqarani saamiata tungaatigut anivoq, ilumooqqinnaarput aamma suuliffiup nalinginnaasut massakkut avataaniikkami. Ulluni siullermi tamatigut Kussak ataatsimut aallartikkaangat taamatorsuaq inoqarneq ajorluni massakkut soraarfiup kingornani, suliffiup kingornani. Arsaannera pimmat nunaqqataasa tapersersoriartortuarsimagaat malunnarpoq. Aamma akornanniipput aappalorasaartuinnarsuit. Qeqertarsuarmiut G-44 illersortai. Aamma ikittuinnaanngillat. Lars Peter Broberg. Siumuissaaq. Ittukusuk Isaksen anguteerannguugaluarluni pissillaqqittukasiugami siulliuffigalugu siumuaraluarpaa kisianni taanna Kussammiik iluatsinneqanngilaq. Lars Peter Broberg siumut Malik Jeremiassenimut. Jeremiassenip arsaq suli tigummivaa, ingerlaterusaarpaa saniatigut Aatu Løvstrømimut. Sani aamma makkuallattoqarpaluppoq. Kisianni aamma piareersoqanngilaq. Tassa dommeri massakkut eqqissaaneq taanna assorujussuaq pigaa malunnarpoq, ukua kortit siulliunngikkaluarlugit kisianni aamma kortiliinnginneq aamma kingusinaalaarnermut aamma sunniuteqarnerlulaarsinnaavoq arsarnerup inummiit inummut sakkortusigaluttuinnarneri kingulilimmik. Lars Peter. Lars Peter Timmut. Kisianni tunisaqarani. Aapilinnguaq Sandgren avataata tungaanut Alapa Thorningimut. Kisianni Jan Lyberth. Jan Lyberth arsarsuaqallaartupilorujussuaq massakkut siumaallaarsereeraluartoq kisianni Kussammiunit unitsinneqarpoq. Aqqalu Zeeb kinguaallangaatsiarnera massakkut malunnarpoq, immaqa siukkaagaluarluni takusinnaasimavaa kingornani, kingorna tungaani nukittuallannerulaartariaqarnertik. Anori Qasigiannguit ilisimavallaanngilakka, Qasigiarmiut massakkut oqqumoorput imaluunniit Qeqertarsuarmiut. Oqqumoortoqanngilaq aamma assumoortoqanngilaq. Tassaaffiup saneraaniit suialaannguaq taanna. Tassalu massakkut kusanaqqeqqissaartumik, aammalu kusanaqqeqqissaartumik Qeqertarsuarmiut anføreriat Nukannguaq Zeeb Qeqertarsuarmiut G-44 siuartillugu isertitsivoq. Minutsit 15-it qaangilaarlugu ingerlareersullu 1-0 Qeqertarsuarmiunut G-44-mut. Tassa massakkut immaqa taanna aallartinnermiilli G- G-44 annerujussuarmik saassussiniarnini iluatsippaa. Tassalu massakkussamut taanna arlaatigut eqqarsariartitsissasoq qularnanngilaq. Steen Villadsen avataata tungaanut Ittukusuk Isaksen. Ingerlateqqillugu qeqqanut Aqqa Samuelsen. Aqqa Samuelsen avataata tungaanut Alapa Thorningimut, saamiata tungaatigut Alapa Thorning. Suli Alapa Thorning Samu Langimut, Aapilinnguaq Sandgreen. Kisianni tunniussani iluatsinngitsoorlugu. G-44 tiguaa, Aatu Løvstrøm siumut kusanartorujussuarmik tunniukkaa kisianni. Anorimmi immaqa tinnguatsiariarmat SAK-mut angumerineqanngilaq, målmandilli tigulluarpaa. Kussaap målmandiata. Aqqalu Thomsen. Jens Jakob Hansen, tassa Jens Jakob Hansen aamma arsaqqaarnerit siulliit peqataallattaanerani eqqaavarput ukiut 20 matuma siorna aamma Kussammi pissartanngoqataanikuuvoq, taamaakkami misilittagartooq ukioqqortulaaraluarluni suli aalissarittukasik peqataatinneqartoq takusinnaavarput aamma. Tassa ilungersuuttorujussuuvoq. Frispark. Ilungersuuttorujussuuvoq arsaaffiup qeqqani. Tassa ajugaaniunneq inummiit inummut malunnarpoq. Tassa maanngangaaq soorunami oqaatigineqarsinnaanngilaq kikkut ajugaasinnaassasut, tassa Kussak ajugaaniassaguni etsinngorniassaguni marlunnik målertariaqarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Soorunami qanoq oqaloqatigiittoqarsimanera aamma taanna apeqqutaassooq semifinalimi kikkunnut sumut naapitserusussimasinnaaneq, marluullutik semifinalimi tamarmik angutereernikuugamik, kisianni arsarnera qiviaraanni tamarmik ajugaarusussuseqartumik arsarniarsarinerat takuneqarsinnaavoq. Aammami oqaatigisariaqarpoq IT-79-ikkut B-67-ilu naligiittorujussuupput, taamaattumik uku ajugaasigut ajorsartuilu unammisassaqarput naligiissuarnik. Tassa taamatut oqartoqarsinnaavoq aamma B-67-ikkut IT-79-ilu ippassaq arsaakkamik naligiilluinnaqqinnaartik arsaannikuusut tamanik takuneqarnikuupput. Samuel Lange, Ittukusuk Isaksen, siumulaannguaq, tassa kisianni siumulaarnerani Kussakkut ajornartorsiutigilaarpaat siorna tungaani tiguneqarsinnaanera. Aqqalu Thomsen, Jens Jakob Hansen, Aqqalu Thomsen. Kisianni G-44-minngaanniit attorneqarami. Tassa Kunuuteeraq Isaksen. G-44-minngaanneersoq. Napiuinkaluarlugu arsap tamminnerani attoramiuk, frispark Kussammut. Steen Villadsen. Qeqqata tungaanut. Tamanngitsumik aqissuaa. Steen Villadsen. Siumulaangaatsiaq kisianni måli saneqqullugit arsaq anivoq. Orla Isaksen Mølgaard. Tassa ilanngullugu oqaatigisinnaavara ukiut kingullerni arlalissuanngortuni aamma G-44 amerlasuutigut semifinali angusarnikuuaa. Kussalli ukiut immaqa qassiussappat arfineq-pingasut matuma siorna naggataarutaasumik unammersuarnermi kingullermeerlutik semifinali angunikuullugu. Taamaammallu aamma massakkut takuneqarsinnaasut nutaarpassuit Kussaat arsartorigai inuusuttorpassuit immaqa Kussak Amos Rosbach akiuutillaqqittuugami aamma ajugaaniarfigisapilussuugaluarpaa. Avataata tungaanut Aqqalu Zeeb kisianni iluatsinngilaat. Aqqalu Thomsen siumut Amos Rosbachimut, Jens Jakob Hansen siumulaannguaq Amos Rosbach suli ingerlavoq. Kisianni tassa singerneri siulliullugit tunuaninngaanniit arsaq angoriarlugu tammisinneqartutut dommeriminngaanniit aalajangerneqarpoq. Uani naluara arriillisiallannera takusinnaanerlutigu. Dommerip aalajangiinera taannaavoq. Kisianni tassa Amos Rosbach nalavoq. Aajunalu dommerip Nukannguaq Zeeb G-44-meersoq oqaloqatigivaa. Taamaammat aammalu tassa mianersoq ataasianngimmat uani tikkuartuinera malillugu mianersoqqussummik tunineqarpoq Nukannguaq Zeeb G-44 anføreria aajuna arriillisinnerani. Tassa Niui siulliullugit uani aqinneqartut arriitsusinnerani takusinnaavugut. Kisianni qujanartumik Amos Rosbach nukittuukasiugami nikueqqippoq. Immaqa annerpallaarsimannginnami qujanartumik. Aapilinnguaq Sandgreen qeqqanoorussaaq. Dommeri arsaaffiup avataata tungaanut, naluara suna. Tassa dommeri sisamartik, nerrivimmiittortik. Oqaloqatigivaa. Naluara paasinngilara suna. Tassa G-44 træneri massakkut orninneqarpoq. Oqaloqatiginiartorneqarluni immaqa naammagittaalliornera ingasagineqarsimavoq. Kisianni aamma paaserusuineq pingaaruteqartarmat dommerit Kalaallit Nunaanni taanna pikkoriffiginerusariaqaraat uanga isumaqartarpunga. Oqaloqatiginninneq soorunami kukkuluttortoqarsimappat aavaarsilinera assigiinngitsullu pisariaqarpoq. Tassa taanna ilumoorpoq kisianni dommeri malunnarpoq. Qujanartumik arsartoq nassuiaalluaqqinnaartaraa ilaa suna pissutigalugu taama isumaqatigiilluinnarpakka tassuuna pisoqarnersoq. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq. Aapilinnguaq Sandgreen Kussak qeqqata tungaanut. Aqittussanngorpaa. Aammalu qeqqakannianut aqillugu. Kisianni G-44 taanna siulliuffigineqarpoq. Tassa Nukannguup pitsaassusersuisut ilagamikku niaqorsuani tassani atorluarpaa. Malik Jeremiassen ingerlatsivoq, saamiata tungaatigut ilumooriaraluartoq kisianni akimisineqarpoq Kussammiuninngaanniit. Jens Jakob Hansen. Aamma siumut Aapilinnguaq Sandgreenip ingerlatiinnarlugu kisianni Aqqalu Zeebip uani angumerinngitsoorpaa, tupinnalaarpoq dommeri qiviarumanngimmagu Kussamminngaanniit akornusersimasoq qangali isertissinnaagaluarlugu. Aatsaat massakkut isertippaa. Massakkut. Tassa arsaanneq uummaarissorujussuanngortuni isumaqarpunga massakkut ingerlaqqilersoq. Tassa manna tikillugu arsaannerit immaqa pikkunarnersaat ingerlanneqarpoq turneringi uani. Ilaatigut Samuel Lange indkast takkajaamik qeqqanut. Ai, kisianni kingumuuallannera sakkortunaalaartoorlunga Aapilinnguaq Sandgreenip aqinnerluallalaarlugu. Indkast, Aqqalu Thomsen. Tassa Kussammiut Kimulaannguaq Steen Villadsen. Målerfiutikkaluarlugit sukakkaluttuinnartut tassa massakkut isikkoqarput. Målerfigitinnitsernertik soorunami akiorusullugu Kussak saassussiniaqattaartutut pissuseqarnerulerpoq. Aallartinnerminngaanniit Aqqa Samuelsen isuata tungaanut. Alappa Thorning kisianni Aamma G-44 tiguaa, aat Nikap Lars Petermut, Jannimut, Stevemut, Steve massakkut ingerlappaa, talerpiata tungaatigut. Qaangiallariarlugu Kussammioq, talerpiata tungaatigut suli ingerlappaa, angumerisinnaanngitsoq suli. Massakkullu frisparkiliortoqarpoq, tassa Steve Broberg feltimut appakaatiliivissoq. Attorneqarami frisparkiliorfigineqarluni. Frispark Qeqertarsuarmiunut G-44-mut feltip siliteraalaalaannguaniit. Kussaap saamiata tungaani kinguarsimasua Alappa Thorning taanna mianersuutilaartariaqassuaq ukua G-44-miittut. Aamma sukkasuukasimmik aallariartaaseqartut taama tassanngaannartigu sukkatigisumik tikeriartassagunik qaangertinnissanik qaangiutipallassinnaannik naatsorsuutigisariaqarpaa. Siullermisuut pisoqariaannaavoq isertitsisoqarluni. Naagga. Kisianni. Naamik. Anereersimavoq. Linjedommeri aalatereerpoq. Offside. Imaluunniit anereersimavoq. Mål arsaq anisimavoq. Knud Petersen, Kussaap målmandiata, siumut. Tassa massakkut minutsit 25 ingerlareersut sinnitsiarlugu G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut suli ataasiarlutik siuaqqapput, Kussak suli Qasigiannguaneersut isertitaqanngitsut. G-44 saamiata tungaaninngaanniit Gideon Kleist siumut. Kisianni målmandi isertitsisoqarpoq. Misilittagartussutsit iluaqutsiullugu. Siuariataarnermigut siumuassappat. Lars Peter Brobergip Aatumut, Aatup Malimmut, Maliup saamiata tungaatigut arsaq tigummiarpaa, assersorneqarluni Kussammiuninngaanniit, Maliup suli tigummivaa Aatumut, Aatup kingumut tunniussaralugu Kunuuteeqqami Aatup tigoqqippaa, Aatup kingumut anførerinut Nukannguaq Zeebimit, Nukannguup siumut massakkut Jan Lyberthimut, Jan Lyberthip massakkut, ei, Saakkoramut, Saakkumut. Tassa dommerit tunniussaraluaraa. Aqquaa. Attorpaa taannalu. Mianersoqqussummik kinguneqarpoq. Immaqa reflekseraa qallunaatoorlugu. Knud Petersen, Kussaap målmandiata siumussua. Taamaattut akisoriataarsinnaapput arrivaarsilertinnerit sualummik G-44 eqqarsaatigissagaanni, iluaqutivissuit arsarnerup ingerlanerani aappaluttoriitaartissagaluarunik ajornartorsiorneq takkuteriaannaavoq. Ukua aamma akerai ajunngeqigamik. Ila unammisaat ajunngeqigamik. Siumungaatsiaq Kunuup aqikkaluarpaa, kisianni G-44 ingerlaannaq aamma tiguneqarpoq. Aqqalu Thomsen, Amos Rosbach. Amos Rosbach, avammulannguaq, Jens Jakob Hansen. Jens Jakob Hansen. Qeqqata tungaanut Steen Villadsenimut tunniukkaluarpaa. Aqqalu Thomsen, talerpiata tungaaniit, siumungaatsialaaq. Numerineqanngilaq. Mika Davidsen, siumut Steve Brobergimut, Kunuuteeraq Isaksenimut, kingumut Jan Lyberthimut, Jan Lyberth avammut Steve Brobergimut, Steve Broberg alakkarterarlugu qeqqata tungaanut Aatumut, Aatu kisianni tukarneqarpoq Kussammiuninngaanniit. Frispark. Tukarneqarani siulliuniunnermi immaqa isingaatigut akkertooramiuk. Uani arriillinnerani immaqa aap. Tukertutut isikkoqarpasikkami arriillinerani. Lars Peter Broberg. Arsarfiup qeqqaninngaanniit. Kinaalaarlugu. Nielsen Maliup tuallakkaluarpaa. Amos Rosbach. Aqqalu Zeeb. Talerpiata tungaanut riakkanili iluatsippallaarnagu. Ittukusuk Isaksen. Samuel Lange. Steen Villadsen. Jens Jakob Hansenilli. Ingerlateqqeriaraluakkani iluatsittoq arsaq. Malik Jeremiassen qanormigooq. Massakkut kukkusoqartiarnerani ungasiani isertitseriaraluarpoq aammalu immaqa takusinnaasarpoq naapertorlugu sunngitsuarannguamik målit uniulaannguatsiarpai. Tassa uani arsaq tamminnerani Kussammiu qaangertittoq. Maliup iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Thomsen, talerpiata tungaatigut. Siumooriaraluakkani arpatsitseriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Avataata tungaanut Aqqalu Thomsen, utertillugu Amos Rosbach. Tassa arsami ilaanni aqitsiniarnermini tassa siuaasa siumut issulaarnerat ilaatigut akornusiuttoortarpoq. Aqinnerluinermut. Knud Petersen. Siumut, siumungaatsialaaq. Kisianni G-44-mik siumuinnarneqarluni. Knud Petersen. Tassa Kussaap siuarnini ingerlatileraluarsinnarlugu massakkut siuarniarnini ajornartorsiutigeqattaalaarpaa. Aqqalu Thomsen. Jens Jakob Hansen Aqqalu Thomsenimut sioqqullugu siumut. Qanut. Jan Lyberthip siumut. Steve Brobergimut. Steve Broberg ingerlatsivoq. Ilummut Maliumut, Maliup aamma avammut tunniullugu Lars Peter Broberg. Suli arsaq tigummivaa. Siumungaatsiaq Aqqalu Thomsen, Aqqa Samuelsen kisianni G-44 kinguarsimasuunik aamma tiguneqareerpoq. G-44 massakkut Saakkup kingumut GTU-mut, GTU-p siumut Aatumut tunniuteriaraluaraa. Steen Villadsen, Aqqalu Thomsen, Samuel Lange, Steen Villadsen, Aqqalu Thomsen, uterteqqillugu Steen Villadsenimut, aamma ingerlatiinnarlugu Amos Rosbach. Talerpiata tungaanut Aqqalu Jens Jakob Hansen, ingerlatiinnariaraluarpaat, kisianni. Aap, Apulinnguaq Sandgreen talerpiata tungaatigut ilummooriarpaa kisianni Jan Lyberthimit siulliuffigineqarpoq. Aatu Løvstrøm, assut arsarluaqattaartoq. Jan Lyberth, siumut Malimmut. Maliup arsaq tigummivaa suli. Arsaaffiup qeqqata talerpiaani. Arsarlu anivoq. Indkast. Kussammut. Albert Thorning. Ilummut. Amos Rosbach. Aatu Løvstrøm. Aatup Stevemut, talerpiata tungaatigut. Siumut ilummut tunniuppaa Saakkumut. Saakkurat Zeeb. Suli tigummivoq. Arsaq tigummivoq ungasianiillu. Aamma ungasippallaartuminngaanniit iserteriaraluarluni. Steen Villadsen uani siulliuffigitinnermigut singernermigut soorlu anniallattoq. Iserfigineqarpoq, orninneqarpoq. Massakkut minut 32 sinnilaarlugit ingerlareerput, tassalu G-44 massakkut siuaqqavoq. Isertitsisoralugu Nukannguaq Zeeb. G-44 anføreria. Tassa Steen Villadsen passunneqalaatsiarpoq. Aap, Steen Villadsen aniallaqqaartariaqassaaq. Aap, tassa målmandimeertussaagami. Knud Petersen siumungaatsiaq. Pavunangaatsialaaq Apulinnguaq Sandgreenip siulliuffiginagu. Aqqalu Zeebip niaqqummillugu siumut. Tamakkua kisianni frisparkiliortoqarpoq. Kusanarpallaanngillat. Tigusinnaanngikkaluarlugu. Taanna mianersunnerulaarneqartariaqarpoq. Annersitsiniaanerit taamaattut maaniittariaqanngillat. Timersorneq nuannersoq, arsaanneq nuannersoq, aserorterniarneqassanngilaq, aamma qularinngilarput dommerip tamanna isimalluaraa. Taamaappoq. Arsaanneq, aammalu arsaanneq, neriuppugut uani ingerlanneqassasoq. Lars Peter Broberg, massakkut, tassa, frisparkissaq. Massakkut isiginnaartorpassuit takusinnaavugut akitsinni. Kingaallatsinnerani massakkut takuarput. Taavallaanngitsumik iliortoqartoq. Indkast, Kussammut. Alapa Thorning, indkast, siumut. Amos Rosbach. Kisianni sioqqunneqarpoq. Steen Villadsen. Steve Broberg. Aatup. Indkast, Qeqertarsuarmiunut. Jan Lyberth, indkastissaaq. Siumut Steve Brobergimut. Steve Aatumut kisianni tunniunneq nera iluatsippallaanngilaa. Steen Villadsen, Alapamut uterteqqillugu Steen Villadsenimut. Siumut Apulinnguaq Sandgreenimut. Aap, Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb suli kisianni siumoorpaa inoqanngitsumut. Taakkua immaqa eqqarsarluarnerulaarnikkut aaqqinniarneqarsinnaagaluarput. Samuel Lange. Qeqertarsuarmiut tigoqqippaat, Nukannguaq, kisianni dommeri siggarpoq. Frispark, Kussammut. Tukusuk Isaksen. Siumoorniarpoq. Tukusuk Isaksen. Siumut, siumungaatsiaq. Kisianni attorneqarani. Aniinnarpoq. Morsbach Qeqertarsuarmiunut G-44-mut. Orla Isaksen Mølgaard. Ullumikkut målmandiusoq. Arsarnerni siullerni Knud Brandt målmandiusaraluartoq. Tassa Ole pitsakasiuvoq, misigittagaqarpallaannginnera ilaatigut immaqa patsisaanerulluni. Arpa. Atorneqanngikkallaaraluarnikuuvoq. Thorning, niaqummillugu siumuorpaa. Apulinnguaq Sandgreen. Avammukangaatsiaq Jens Jakob Hansen. Talerpiata tungaatigut tunivaa Amos Rosbach. Jens Jakob Hansen kingumulaannguaq Aqqalu Thomsen qeqqanut. Samuel Langilli tamminnerani unitsinnerliulaarlugu. Ittukusuk Isaksen. Una arsaq nukippassuarnik atuivoq, assorujussuaq, sukataartut taama takuneqarsinnaapput, aamma tupinnanngilaq. Taamaalluinnarpoq. Maarpunga arsaanneq nuannersorujussuarmik massakkut ingerlasut tamarmik ajugaarusussuseqarlutik. Massakkut arsaannerat takusinnaavarput. Aqqalu Thomsen, indkast. Ilummut. Kisianni frispark G-44-mut arlaannik tigut attorneqarsimavoq. Tassa Kunuuteeraq Isaksen uppitinneqarami massakkullu Ole frisparkissaaq felti iluani. Qutsiakkut siumut. Steve massakkut iluatsikkaluarpaa kisianni. Kisianni taassuma siorna. Frisparkiliortoqarsimavoq. Pissinnerani sakanneqarami. Kingorna tungaaniit Aqqa Samuelsen. Sulinnguaq kingumulaannguaq. Ittukusuk Isaksen, siumussua. Ittukusuk Isaksen. Siumungaatsialaaq. Kisianni G-44 siulliuffigineqarluni avammoorneqarluni. Kussak hjørnertussanngorpoq. Kunuuteeraq Isaksen. Hjørnertitsivoq. Apulinnguaq. Tassa G-44 taamaallaat Malik Jeremiassen siuarsimatippaat, sinneri tamarmik feltip iluaniipput. Talerpiata tungaaniit Apulinnguaq Sandgreen ilummoorussaaq. Ilummut. Kisianni tassa. Nukannguumaasut avammut Steve Broberg siumut aallaavippaa. Illuatungaanut nikeriassanerpaa. Naamik, Malimmut tunniuteriarlugu Maliup kingumut Jan Lyberthimut, Lars Peter Brobergimut siumut ingerlaannartillugu. Angumerisinnaanngilaq naamik, angumerineqarsinnaanngilaq, målmandi Kussaap målmandiata eqqissivillugu tiguaa. Knud Brandt miloriutiinnarlugu siumut Steen Villadsenimut, Amos Rosbach. Talerpiata ikanniani Ittukusuk Isaksen, Steen Villadsen, Aqqa Samuelsen. Alapa Thorning. Kingumulaannguaq Aqqa Samuelsenimut. Aqqa Samuelsen. Målmandiminut. Tunumuulaarlugu. Målmandi siumut. Amos Rosbach. Tassa assorujussuaq taanna arsalerillaqqippoq. Aquttorilluarpaat. Amos Rosbach anginngitsunnguugaluarluni. Aamma arsaq tigummiallaqqinninni arlaleriarluni takutittareerpaa. Nukannguarsi. Apulinnguaq Zeeb tassa taanna aamma ippassaq oqaatigillattaartuarnikuusara ilummut. Nukannguup ammanerusukkut ingerlariaqqissinnaagaluarlutik akeqqat tungaanut aallariartarnertik taanna sungiunnialaartariaqartussaagunarpaat. Apulinnguaq Samuel Langemut. Naamik. Naamik, Jan Lyberthimut. Jan tiguaa, massakkullu Steve Brobergip ingerlanniaraluarlugu. Alapa Thorning. Assortippoq. Siumut. Aqqalu Zeebip. Angumeriassanerlugu. Naamik, siulliuffigineqarpoq G-44 målmandianinngaanniit. Ole Isaksen Mølgaard, siumut Jan Lyberthimut. Jan siumut tunniuteriaraluarlugu. Naamik, Lars Peter Broberg, Aatu Lars Petermut. Steve ilummut. Aqqa Samuelsen. Samuel Lange. Aqqa Samuelsen, Ittukusuk Isaksen. Aamma tammisiinnartoq. Massakkut SAK ilummut tunniussaa Maliup angumerinngajalluinnaqqissaarpaa. Aqqa Samuelsenimit siulliuffigineqarluni. Aqqalu Thomsen talerpiata tungaatigut. Siumut Amos Rosbachimut ingerlatiinnariaraluarkani iluatsinngitsoorlugu. Indkast Qeqertarsuarmiunut. Massakkut minutsit 41 sinnilaannguarlugit uani unamminermi ingerlareerpoq, tassalu G-44 suli ataasereerluni siuaqqavoq, Kussak suli målinngitsoq, kisianni arsaanneq uummaarissorujussuaq taanna isiginnaarparput. Siumut Kunuuteeqqat siumut Saakkumut, Saakkup ilummut ingerlaannartillugu. Kisianni målmand Knud Petersen. Qutsiakkut. Alapa Thorning siulliuffigigaluarpaa kisianni. Massakkut Lars Peter Broberg. Steen Villadsen. Jan Lyberthip. Frispark. Kussammut. Samu Langep. Samu Langep. Siumut. Siumungaatsiaq kisianni inorsittoorlugit ilani. Arsaq aniinnarpoq, målspark G-44-mut. Olap arsaq inisseriarlugu Fielsiminut qisseqqinnaarluni. Qutsiakkut qeqqani pagganneqarpoq, Lars Peter siumut ingerlateqqippaa. Kusuk Isaksen jaqummullu siumukanneq kisianni. G-44 massakkut tigoqqippaa. Gideon Kleist avataani. Saakkoramut, Saakkorap Gideonimut uterteqqippaa. Gideon ingerlanniarsaraa assersorneqarluni Saakkorap massakkut tigoqqippaa, Saakkup pilummooriassanerlugu. Aa, pilummooriarpaa Steve Broberg massakkut. Kisiannili isimminnersuaramiuk. Petersen, Kussap målmandiata. Qutsiakkut aasiit. Steve Broberg, Aatu Løvstrøm. Nammineq. Suli ingerlappaa. Tunniullugu Malimmut. Maliup iserteriarpaa. Målit uniungaatsiaqalugit. Målspark Kussammut. Naamik, aajuna arlaannik. Arsaq tigoriaannaagaluarpoq målip sinaani. Nå, hjørnersimapput. Nå, hjørnersimapput. Aa, tassa. Aap, tassa G-44 hjørnernialerpoq, maanngaanniit målsparkitut isigigaluaratsigu hjørnernialerpoq. Gideon Kleist. Salu minutsi ataasiinnarpoq, nalunaaqutarisarput nuna malillugu muminnissaannut. Qasigiannguit arsaattarfianni G-44 nipaa tusarsaaqaaq, aamma iluarunaqaaq. Ilummut. Alaavik. Tassa suli tassa suli. Feltip iluani paggannerujussuaq pivoq, Kunuup målmandip toraanginnarneqarluni måleriarnerigaluaq tiguaa. Tassa Saakkorap pingajussaa måleriaraluarpoq suli iluatsinngitsumik. Knud Petersen siumut. Jan Kleist. Lars Peter kingumut. Mikamut, Mikap Amos Rosbach. Tunniunnerliorpaa. Tassa siumulaannguaq Aqqalu Zeebimooraluarpaa. Gideon Saakkumut. Saakkorat Zeeb. Siumut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngilaa. Indkast Kussammut. Nalunaaqutaq malillugu minut 45 ingerlareerput, dommerip ilassutaa kisimi massakkut peqqutaalerpoq. Iluanarpit ilalaarsimassinnaagaa. Uneqattaaramik. Uneqattaalaarneq pinikuuvoq aallarteqqaarnermi. Sukasimaarnerup pianik. Siumut. Aamma indkast Kussammut. Uani iluartaraluarami takutittaramikku qanoq ilasisoqarnersoq dommereqarfimminngaanniit. Tassa taamaalluinnarpoq. Massakkut Amos Rosbach. Maqaasilaarparput. Amusi. Steen Villadsen siumulaannguaq kisianni inorsillugu målit saneqqullugit arsaq anivoq. Målspark. Qeqertarsuarmiunut G-44-mut. Tassa tamarmik semifinalimut angunnikuugaluarlutik malunnarpoq. Tamarmik ajugaarusussuseqarlutik una unammineq ingerlakkaat arlaannik. Tassami ukiut semifinalip taakkua aappaani sorlermi naapitsisinnaaneq soorluuna taanna siunertaalluni ajugaaniunneq ingerlanneqarpasittoq kisianni aamma soorunami ukua naapittarnerit assigiinngitsut pissutaalluni aamma ajugaaniutigineq assorujussuaq siunertarineqarsimasinnaavoq aamma. Jens Jakob Hansen, saamiata tungaanut Aapilinnguaq Sandgrenip ajunngivissumik tunitilluni måleriaraluarpoq, målit saamiata tungaatigut uniorlugit. Tassa mumiliivinnermi isertitsineq qamuuna assorujussuaq nukippassuarnik tunisisartoq alaangajavippaat. Taamaappoq. Tassa uani G-44 kinguarsuasui imminut paatsooqattaalertut malunnaramik. Tassalu aamma dommeri massakkut ila sikkarpoq. Ukua holdit imminut unammisartuugamik ukiorpassuarni nuannersumik. Tassa taamaalluinnarpoq immaqa sapaatip akunneri pingasut matuma siorna Aasianni sungiusaatigalugu aamma unammeqattaarneq ingerlanneqarnikuuvoq aamma taanna. Nalunanngitsumik aamma eqqaamaneqarsimassooq. Kari unikaallanginnitsinni immaqa assigiinngitsunik aamma oqaloqatigilaarneq taanna pissusissamisoorsinnaavoq. Tassa kujasinnerpaat K-33 qavanngarujorujussuaq aggernikuupput umiatsiamik aammalu Uummannarmiut nalunngisara malillunga aamma umiatsiamik aggernikuupput, tassa angallanniarnikkut immaqa soorunami aningaasarpassuit taakku pissutaallutik ilaatigut taamaaliortoqarsimasoq. Qanoq siunissaq eqqarsaatigalugummi taava una GBU pisortallu oqaloqatigiinnerat ingerlaniartoq. Tassa isumaqarpunga toqqissisimananngitsoq aamma ajoraluartumik misilittagaanerluppoq ajunaartoqartarnera, aquuteralaannannguanik angalasaqartillugu oqalerluni aquuteralassuit ikkaluarpata. Isumaqarpunga siunissaq eqqarsaatigalugu tamanna siullermisuut pissutsit naluara utertinneqarsinnaanersoq, tassa angalateqatigiiffiit umiarsuit timmisartullu siusinaangaatsiaqaluni oqaloqatigereerlugit inissereerlugit. Taamanna angalaniarneq toqqissisimananngilaq, timersornermi ukiorpassuarni ajutoornermik tusartarpugut. Kissaatiginanngeqaaq aamma taama pisoqassagaluarpat. Taamaattumik aaqqissuussinerni akisussaanerpaat tamanna eqqarsaatigilluaqqissaartariaqaraa isumaqarpunga eqqarsaatigineqartariaqartoq. Tassa taamaalluinnarpoq timersoqatigiiffilerineq, tassa sunngiffik aqqutigalugu annertoorujussuarmik suliaqarfiuvoq aamma taama ungasitsigisaminngaanniit taamatut immaqa angallatinik anginngisassaanngitsunik atuillutik ingerlatsineq piumassusermik annertoorujussuarmik takusitsisoq uppernarsisinnaavarput. Taamaattoq tassa immaqa angallanneq pissutaalluni allaanerusumik massakkut ingerlanneqarsinnaanani. Tassa taamaakkami soorlu ilaatigut massakkut Qaasuitsup Kommuniani ataatsimiititaliami GBU oqaloqatigineqartussaavoq, ilaatigut angallannerit eqqarsaatigalugu tassa isumannaatsumik angallassinnissaq pisariaqarmat aamma kommunip soorunami pisussaaffini nalunngilara atortarai tapiissussaalluni, kisianni angallatit akuerisaanngitsut ilumut atorneqartassappata taamaalilluni ajutoortaqassappat kommuni aamma akisussaasut ilaasussaavoq, tamannalu aaqqiiffiginiarneqartariaqarpoq sislimaniarneq eqqarsaatigalugu. Ja, maani unammersuarneq illoqarfimmi mikisumi ingerlanneqartutut oqaatigineqarsinnaavoq, aamma Qaasuitsup Kommunianinngaanniit ammaanermi oqaaseqarnermi ilaatigut aamma oqaatigineqarpoq GBU immaqa atugassarititaasut illoqarfimmi mikisumi illoqarfinni angisuuni naleqqiullugu pitsaanerunngikkaluartut siammasissumik eqqarsarnermut tunngavilimmik maani ititsinissamut akuerisimanera nersualaarnissutaavoq. Kisianni tassa sunngiffik tamaat atorlugu manna suliaasoq isumaqarpunga uani pausinngitsoornitsinni oqaatigisariaqaripput, sunngiffimmi sulineq tapersersunnginnissaa isumaqarpunga pisortaninngaanniit akissaqartinneqanngitsoq. Tassa taamaappoq, inuit soqutigisartik aallaavigalugit ikiukkusunnertik pillugu taamaaliortarput. Aamma maani Qasigiarmiut pikkoriffigilluinnaqqissaaraat nalunngilluinnarpara. Isumalluarpara aamma maani uanga takusinnaavara aamma ukiorpassuarni ikkussaap siulittaasorusimasaa Ole Madsenip akiuuttununa ilaavoq, inunnguaq aamma taanna nikallussanngilaq tamakkununnga peqataajuaannarluni. Tassa taamaalluinnarpoq tassa ataqqinaammik ilaasortanngortitsineq tassaasaraluarpoq annertuumik sulisimagavit qujanarujussuaq uani uagut sinnera isumagissavarput. Tassa taamaakkaluartoq aamma ataqqinaammik ilaasortaagaluartuni nukippassuit piffissaq suli atorusuttarai atortaraali uani uppernarsillugu assut takuarput. Kari isumaqarpunga unikaallalaartariaqassaaq oqaloqatigiilluinnissaq allanik aamma allanik tunngatillugu, uungarsaannermut tunngatillugu ussernartorsiornalaaraluarpoq. Qanerput qasuersaartilaarniartigu. Ersinnialerpara. Målmanderpumana akiuutsinniarpoq. Kunuaq kinguarsimallaqqissorujussuuvoq. Ilaarniartagut. Ilaarniartagut. Kommuni peqarpoq. Ai. Norgemut siorsummik iluaqutinngua katakkaluarpaa uuma. Ila. Sungiunnial. Aap, tassa massakkut takusinnaavarput dommerip piareeriartualersut tassa arsartussat uninngallatsiarnermi massakkut piareertut takusinnaavarput tassa Kussaap arsartui. Saaffimmi avalareerput G-44 arsartui suli avalanngitsut. Paasinngilarput arlaannik paarlaasoqarsimassanersoq kisianni Kussaap arsartussaani avalassimasut takusinnaasagut malillugit soorluuna taarsisimanngitsut. Qeqertarsuarmiut qaarsimannguatsiartoq takusinnaavara Saakkurat anførerinngortinneqarsimasoq. Tassa imaappoq immaqa Nukannguaq peqataajunnaarsimavoq. Tassa takusinnaasatsitut ulluni siullerni målmandiusartoq unammineq marlunni. Aajuna paarlaalluni iserniarpasilersimavoq arsartutut. Knud Brandt. Kunuam kinguarsimasumut misilittagaqarluartuuvoq. Iluaqutaangaatsiarujussuarsinnaallunilu. Tassalu isertinneqarpoq paarlaassimalluni Nukannguaq Zeebimut paarlattaalluni. Knud Brandt. Taava Saakkurat Zeeb G-44-mi anførerinngortinneqarsimavoq. Tassa immikkoortoq aappaa minut 45 sivisuttuleqartussaq massakkut aallartilerpoq G-44-llu. Qeqqaniit aallartittussaavaa pissanganarporlu. Qanoq muminnermi oqaloqatigiittoqarsimassanersoq. Uani arsarneq aallartippoq. G-44 aallartippaa. Lars Peter, arsarneq ja. Ingerlalerpat paasissavarput. Qanoq arsarneq ineriartussanersoq. Indkast Qeqertarsuarmiunut. Jan Lyberth ilummut miloriussissaaq. Kunuuteeqqap niaqquminik attuallakkaluarpaat. Målmandimut. Knud Petersen, ajornartorsiutaanngilaq. Siumut, siumungaatsiaq. Siulliuffigineqarporli. Knud Brandtimit. Kingumut talerpiata tungaanut Aqqalu Thomsen. Aha. Tuneqaraluarpoq kisianni inorsillugu. G-44 anføreriga Saakkurat Zeeb. Ittukusuk Isaksen. Sakkurat aammalu. Pissangaatsiarluni siumooraluaraa tassa illuatungaani. Sakkurat Zeebimik niaqumminneqarluni målip tungaanut. Jens Jakob Hansen talerpiata tungaaniit indkast Kussammut. Aqqalu Thomsen talerpiata tungaaniit ilummut naloriutsissooq. Aqqalu Thomsen. Aamma tungaanut. GG-44-mi anisinneqarmat. Kussak suli talerpiata tungaaniit indkast. Aqqalu Thomsen. Aamma takkajaalaannguamik. Aarimmi takkajaalaannguamik. Amos Rosbach ilaannarlugu. Kisianni tassalu akersuuttoqarpoq. Feltip iluani akersuunneq ingerlavoq. Amos Rosbach. Kisianni. Aamma attorneqarani. Attorneqanngilaq. Ingerlaannarpoq, Sakkurat Zeeb. Saamiata tungaatigut G-44 assussivoq. Steen Villadsenip angumeraluarpaa. Sakku ilummut, Laavik. Kisianni Aqqa Samuelsenip angumeralugu. Avammut. Avammoorpaa. Indkast Qeqertarsuarmiunut, G-44-mut. Indkastissaarlu. Anførertaavat. Sakkurat. Sakku. Tassa Kussamminngaanneersoq tamangajalluinnaqqinnaarmat kinguaqqapput. Aqqalu Zeeb kisimi siorna tungaaniilluni. Aatu pisorteriaraluaqaa. Lars Peter. Aapilinnguaq Sandgreen saamiata tungaatigut. Siumulaannguaq Amos Rosbachimut. Steen Villadsen kisianni. Qeqertarsuarmiut tiguaat. Massakkullu Kunuuteeraq Isaksen aallarneqarmat Qeqertarsuarmiut. Saamu Lange tassuani. Frisparkissapput. Tupattorujussuugunarpoq. Tassami mianersoqqussummik tunineqarnikuugami. Tassa qularnanngitsumik Nukannguaq aamma mianersoqqussummik tigummimmat, sipaarallannguatsiarpaa ulorianalaaramikku. Semifinalimi pisariaqartinneqartussaagami assut. Malik Jeremiassen, frisparkissaaq. Aqqa Samuelsen. Toqillallugu. Hjørne, G-44-mut. Ilummut qeqqanoorissaaq GTO, Gideon Kleist. Hjørne, G-44-mut. Ilummut. Kunuuteeqqap Alaavik. Misingaatsiartukkut niungaatsiaralugu. Målspark. Knud Petersen, kingornaniit. Siumut. Naamik, Jan Lyberth. Siulliuffigineqarpoq. Kunuuteeqqamut, Kunuuteeqqap Alapa. Tunnusaqanngilaq. Thorning siumooriaraluarpaa Aqqalu Zeebimut. Steen Villadsen. Aamma tunniussani iluatsinnagu. Saamu Lange siumulaannguaq. Kunuuteeraq Isaksen, naamik. Indkast, Qeqertarsuarmiunut. Jan Lyberth, indkastissaaq. Ilummut Lars Peter Brobergimut, Lars Peter kisimiippoq, qeqqatungaani, tunniussarsiorpoq. Naamik, aamma Aqqalu Thomsen, niaqqummillugu siumut. Tigoqqippaa Lars Peter, siumut. Aatumut, Aatup ungasianiit iserteriaraluaqaa. Amos Rosbach. Amos Rosbach siumut riaraluakkani iluatsippallaaq kisianni suli tigummivaa. Jens Jakob Hansen saamiata tungaanut Alapa Thorningimut. Alapa Thorning Jens Jakob Hansen ingerlateqqillugu saamiata tungaatigut Aapilinnguaq Sandgrenimut. Aapilinnguaq Sandgrenimut ajunngilluinnartumik Naamik. Sinnaaraluarpaa. Frisparkiliorlugu. Atorlunili. Kisianni frisparki. Qeqertarsuarmiut massakkut frisparkertussanngorput. Knud Brandt. Feltip siatinnguatigut, talerpiata tungaatigut, naamik. Mikap, quttiartukkut tunnisaqarnani. Tukusuk Isaksen, niaqquminik Jens Jakob Hansenimut ingerlatiinnarlugu Aqqalu Zeeb siumut tuneriarpaa. Jani leqa G-44 kinguarsimasuini siulliuffigineqarluni kisianni dommeri oqarpoq frisparkiliortoqarsimasoq tassa uani ajugaaniunnerminni. Isumaqarpunga. Tassa dommeri ajortuliortutut taaneqarsinnaanngikkaluartoq. Dommeri isigilluaramiuk. Arriillisinnera inortuallalaarakku takunngitsoorpara. Kisianni ajugaaniunneq uani perpasikkami. Tukusuk Isaksen siumulaannguaq Steen Villadsenimut. Amos Rosbach tuneriaraluarlugu G-44-mik anisinneqarpoq. Massakkussak paarlaanissaminut unillatsiarpoq, tassa aamma ussersorami oqarlunilu ajoquteqalaarnini oqaatigalugu sungiusaasuminut, tassalu anillap Samu Lange iserlunilu Jan Jensen. Jan Jensen. Kussammut aamma indkast. Tassa oqarsinnaagunarpugut Jan Jensenip Kussammi isertup G-44-miut ilisarisimalluarpai. Qeqqanut Jens Jakob Hansen, kisianni Jan. Massakkut G-44 tyve. Aatup siumut. Ajoraluartumilli. Utaqqisimapput. Malik Jeremiassen utaqqilaalaarami. Utaqqingaatsialaarpasikkami. Tunngitsunnguamik. Aamma sukkaqigami. Angummeriniarnera immaqa ajornartorsiutigilaaramikku. Alaavik iluatsingajavippaa. Tukusuk Isaksen. Rosbach siumut. Siumungaatsiaq. Målmand tungaanngajallugu. Aqqalu Zeebip! Aqqalu Zeeb Kussamminngaanniit uani unammersuarnermi niaqquminik aamma aappassaa isertitsivoq Kussaap anføreria. Nalunanngitsumik uani unamminermi Kussaap taamatut angunnini arlaatigut nukimmik pissarsiffigissagaa ilimanarpoq. Aammali unammineq una aamma pikkunarsiinnarsinnaavoq illuatungaaniit aamma arsarluaqigamik, tassalu massakkut naligiilertik tamarmik ataaseqarput. Tassa aallartinnerminninngaanniit Kussaap arsaq tigummineruleramiuk taanna malunnaateqarami. G-44 ingerlatsiniarnera siullermisuut pitsaajunnaarpoq, tamannalu aaqqinniartariaqarpaat. Tassalu mumereernermik minutsit arfineq-pingasut missaat ingerlareersut. Taamaalilluni Kussak isertitsivoq. Unamminermi naligiittoqalerluni tamarmik ataaseqarlutik. Lars Peter Broberg. Qeqqata qaangilaarlugu siumut. Naamik, målmandi ajornartorsiutiginngilaa. Knud Petersen. Naluara susoqarnersoq aamma dommeri oqaloqatiginnilaarpoq arsartunik. Aatsaat frisparki aallaqqaataaniit tiguneqarnialerpoq, tassa sukasimaareeramik, massakkut naligiileramik, qularnanngilaq aamma suli sukasimaarnerat annertusiinnarsinnaasoq. Lars Peter Broberg. Unammineq assorujussuaq isiginnaagaarput uummaarissumik ingerlavoq. Lars Peter Broberg kisianni sakkortunaarpallaarlugu. Ilaanni ilaminik angumerineqarani anivoq. Målspark Kussammut. Knud Petersen. Kunuup inississinnarlugu siumornialerpaa. Knud Petersen. Gideon Kleist. Frispark immaqa nissunik kileriartoorsimannguatsiaramiuk. Kunuut aamma kujorpaalunnguanik Kussammi målmandiusaarnikuulluni uninngatsiariarluni massakkut aamma unammeqataasoq immaqa tamanna takuneqarsinnaavoq. Kunuunuku ajorsimanngitsut. Jan Jensen, siumulaannguaq, ammasummooriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Jan Lyberth. Aamma Jan Jensen ingerlateqqillugu Aqqalu Zeebimut, Aqqalu Zeeb. Aapilinnguaq Sandgrenimut saamiata tungaanut. Aamma Aapilinnguaq sukkaattuunnginnami. Tassa kisianni. Aamma dommeri ussersorsersoq. Aamma attorneqanngilaq, attorneqanngilaq. Uani arriillisinnerani takussuarput uani arsaq paggannerani qanoq pisoqarnersoq. Talerpiup tungaani Malik arsaarniarneqarpoq. 10-41. Massakkut siumut Steve Brobergimut. Frisparkilior-. Suu, frispark. Uani attaannguaq Aapilinnguaq qanoq pineqarnera naluara uani, aap, aajuna takutinneqalerpoq. Tassami isingaatigut akkeraluarpaa ersarissumik uani arriillisinnerani iserratigineqarsinnaanngitsumik isingaatigut akkeraa takuneqarsinnaagaluarpoq, tassa kisianni dommeri naalagaavoq. Qanikkamiuk. Ittukusuk Isaksen siumussooq, siumurunnissooq. Kisianni anisiinnarlugu saamiata tungaanut. Tassa arsarneq nuannersumik ingerlavoq. Aamma tamanna isiginnaartuninngaanniit malugineqarsinnaannguatsiarpoq ukua arsartut tamarmik ajugaarususseqalissorlutik. Arsaannerat ersarissorujussuugami aamma Kussak massakkut taarsiilerpoq, Jens Jakob Hansen. Inuusunnerumaamik taarserneqalerpoq isertussanngortunilu Kuutak Gustav Isaksen. Jan Lyberth ilummut miloriussuvoq. Amos Rosbach siumut, Aqqalu Zeebimut ingerlatiinnarlugu Aapilinnguamoriaraluarpaa. Aqqalu Zeeb aamma suli. Aapilinnguaq Sandgren, Amos Rosbach, Steen Villadsen. Steve Broberg Malik Jeremiassenimut, talerpiata tungaatigut. Eqqortoorlugu Kussammiu. Frispark Qeqertarsuarmiunut. Steve Broberg talerpiata tungaaniit, arsaaffiup talerpiata tungaaniit. Kujammukanneq. Ilummut simmitsissaaq. Tassalu massakkut isertitsingajalluinnaqqissaarpoq, periarfissaanngitsoq. Kunuuteeraq Isaksenip qulaatilaalaalaalaarpaa. Alaavik G-44 marloraartillugu siuartingajavippaa. Uani Kussamminngaanniit immaqa sillimavallaannginneq naagga. Suli taanna pinnginnerani uani frisparkiliortoqarsimavoq. Okay. Taamaammalluunniit immaqa Kussamminngaanniit unikaallattoqartoq. Knud Petersen siumungaatsiaq. Jan Jensen. Qeqertarsuarmiut talerpiata tungaatigut. Kunuuteeraq Isaksen. Frisparki. Frisparkiliorfigineqarluni. Taama piuittuulluni. Siaartumik kajortumik nittaavigineqarpoq. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Umereernermiit minutsit 15 qaangiuttullu. Dommerip oqaloqatigerussuartaramigit første halvlegimi tamakkua massakkut allagartaneq nittartalerpaa. Steve Lars Peter siumut. Jan Jensen. Gustav Isaksen siumut, Aqqalu Zeeb. Amik, Kunuuteeraq Isaksen siualuarpaa frisparkiliorsimapput Qeqertarsuarmiut. Isiginnaartut qassiuppat, Jessi? Isiginnaartut qassit hundredenersut eqqoriaminaappoq. Immaqa 200, 300 tungaanoorsimassapput. Naa, immaqa amerlanerulaarsorissuaa. Ila. Aamma 400 missaaniissinnaapput. Tassa taama. Siumut Qeqertarsuarmiut massakkut saassussipput, naamik kisiannili målmandi akkussaa piareersimavoq. Knud Petersen misilittagartuukasiugami. Aqqalu Zeeb, kisianni sioqqutsippoq. Jan Jensen. Jan Jensen, siumut Aapilinnguaq Sandgreen tuneriaraluarpaa. Aapilinnguaq Sandgreen suli! Tassalu kisianni isertitsivoq aappassaanniit Aapilinnguaq Sandgreen sukkassutsip atorlugu. Ikkussaminngaanniit isertitsivoq. Qeqertarsuarmiut kinguarsimasui ittoortikkaneriarmat malunnartumik eqqissisimaarpiarunnaarpat aammalu suleqatigiinnerat allanngorluni taamaattumik Kussammiut sukkasoorujorujussuugamik ajornartorsiuteqarpallaarneq ajorput. Tassa Aapilinnguaq Sandgreen isumaqarpunga uani unammersuarnermi aamma ajunngitsorujussuarmik takutitsisoq sukkasoorujussuugami immaqa aallariallaqqinnerpaajunngikkaluarluni kisianni aallaraangami. Qanormigooq. Tikkuminaassinnaasarpoq. Qanormigooq Stig Broberg. Ingerlaannartumik saassussigaluarput. G-44-mut. Tassalu minutsit 62-it missaat ingerlareersut Kussak marloriarluni massakkut isertitseqqammerpoq, G-44 siuaqqaarnikuugaluartoq. Massakkut ataaseqaqqasoq. Massakkugallarput tassa G-44 B-67 unammisussanngorallarpaa. Unuumut ajornartorsiutaavallaanngilaq. Aamma maarpua massakkut kinguariartik siuarnertik aamma Kunuumut eqqissiallatsitsissasoq annertoorujussuarmik. Gustav Isaksen. Steen Villadsen. Avataatungaanut. G-44 kinguarsimasui. Siumungaatsiaq kisianni. Målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik G-44-mi. Olap siumungaatsiaq. Kisianni tassa Aqqalu Thomsen, Steen Villadsenimut. Siulliuqattaartupilorujussuarneq massakkut. Ilungersoramik. Tassa ilungersornertik massakkut isumaqarpunga akilertissutigigaat siuarnermikkut. Jan Jensen. Frispark. Alapa Thorningip tunuaniit toortoorunaramiuk aamma. Allagartamik mianersoqqussummik tunneqarpoq, tassa uani allattunnginnatsigit kisianni mianersoqqussutik ajortut arlalissuit uani unamminermi tunniunneqarput. Massakkut G-44 taarsiinialersimavoq, tassalu aamma arsarluartartut ilaat G-44-mi Noah Svendsen isertinneqarpoq. Anisinneqarluni Gideon Kleist, saamiata tungaani arsartuat nalunanngitsumik siuallassiniarnissartik uani siunertarisimannguatsiarpaat. Tassa taamaalilluni aamma Kussak uani siornaraatsiartuarsinnaavoq. Knud Petersen akoriaraluarlugu tilluinnartoorpaa. G-44 kinguarsimasuni massakkut. Avammut Gustav Isaksenimut. Gustav Isaksen kisianni tunuani attoqillattoorlugu. Frispark Qeqertarsuarmiunut. Maannakkut kinguarsimasui ikilisut tassa soorunami anguniarsariniaramikkit, saassussisartut imaluunniit midtbanemiittut ilavaat. Noah Svendsen isertillugu. Tukusuk Isaksen, naamik, Jan Jensen. Avammut. Indkast Qeqertarsuarmiunut. Saakku, Saakkorat Zeeb, indkastissooq, indkasternikkaakasiugami. Uangaatsiaq. Aqqalu Zeebip siumut Aapilinnguaq. Tuneriaraluarpaa Gustav Isaksen, Aapilinnguaq Sandgrenimut, avammut imaqanngitsumut. Qeqqata kannianut Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeeb. Naamik, dommeri ussersorpoq, soqanngilaq. Qeqertarsuarmiut. Jan Jensen. Aap. Talerpiata tungaanut Amos Rosbachimut tassa uani ajugaarusussuseqartumik tamarmik arsartut takusinnaavagut. Jan Jensen. Isertitseriaannaavoq. Kisianni Gustav Isaksenip saamimminik måleriarunaraluarluni avataata tungaanut målmandip tunniutiinnarpaa ila ilaminut. Inooqqap Janimut, avammut Stevemut, Steve kingumut pigaluarpaa kisianni arsaq qanoq erusimavoq indkast Gustavimut. Tassa arsarneq nuannivittumik ingerlavoq. Taama oqartariaqannguatsiarpugut uani puljeminni finaleramimmi. Tassa etsinngorniunneq malunnartumik massakkut silarsuaralugu. Unammineq ingerlappaat kisianni aamma soorunami ajugaarusunneq kimuugaluartumulluunniit tamanna pigineqartarmat. Jan Lyberth indkasterpoq. Kisianni aamma naamik. Aatu Løvstrøm. Kisianni. Knud Frandsen. Anivoq, Målsbak. Iluatsinngilaa. Gustavimut. Knud Petersen, måliminik. Tassa massakkut minutsit 23 missaat. Unamminermi uani amigaataasut Kussak marloraaqqallutik siuaqqavoq, G-44 ataaseqaqqasoq. Siumungaatsiaq Knud Petersen. Aqqalu Zeebip talliallaannaq kisianni frisparkiliorsimavoq. Isiginnaartut aliikkusersorneqalaarusupparput. Siumungaatsiaq kisianni ittukus Isaksenip angutinnguaq anginngitsoq tupinnaannartumik pisseriallaqqissuseq Kuutaq Isaksen. Siumungaatsiaq Aqqalu Zeeb tuneriarpaa kisianni linjevogteri aalaterivoq taqqereersimavoq. Tassa Kussammiut uani sukkanertik atorluaqattaarpaat, annertusiutingaatsiarneqarpoq massakkut. Tassa sukkanerunertik imaluunniit sukkanertik atorluarsinnaallugu paasivaat attaannguaq måli kingulleq aamma eqqarsaatigalugu. Lars Peter Mikamut, Mikap avammut Janimut, kisiannili Jan frisparkiliorfigineqarpoq. Taakkua pinaveersaartariaqarput, dommerip oqaluuppaa aamma taama piniarpasinnagu tasilluni. Angumeriatallagunarami usingaatigut. Kast. Naamik. Naamik, frisparkiusimavoq. Frisparkingoq. Ajorami attaannguaq. Aallartiarpallaaqimikkuvoq. Lars Peter Broberg. Tiimoriaaniarpoq. Qoppiatsiartuk. Kunuup siuangaatsiarluni. Inuttaligaat. Kisianni frisparkiliortoqareersimavoq. Oo. Pilerngunnerminni arlannguat alluallattoorunarpaa. Tukusuk Isaksenip nukkilerpasippoq kisianni nikuippoq, arlaasoqaqqinnialersimavoq G-44-minngaanniit. Isernialerpoq Aputsiaq Olsen, anilerpoq Steve Broberg. Aputsiaq aamma oqarpoq ajoquteqalaarsimalluni ippassaani taamaattumik ippersarsaqataanani. Siuarsimaneq imaluunniit måleriartartut siukkaat taama oqaatigaanni G-44 massakkut amerlilerpai. Tupinnanngitsumik målerusukkaluarput. Frispark Kussammut. Ungasiakkaalaarpoq. Ungasiakkaalaartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma Aqqalu Zeeb ilisarisimaneqartoorlugu ilimagiippaa tassanngaanniit toqqaannartumik måleriarnissaa. Aqqalu Zeeb tiguniarpasikkamiuk. Immaqa 30 meter missarpiaani, tamatuma missarpiaani pima. Ungasinneruvorluunniit. Tasseqineq pukkililluni målmandimut imaassinnaavoq aamma ajornartorsiutaatarsinnaasoq Aqqalu Zeeb. Tassa eqqoriagara taanna eqquuppoq Aqqalu Zeeb, uanga aamma ilisarisimalluarpara, taamaammat ilimagereerpara målimik iserteriaannassagaa. Ajunngilaq. Gustav Isaksenip siulliuffigalugu niaqqummikkaluarpaa avammoorluguli. Massakkullu Qeqertarsuarmiut saamiata tungaanut indkasterput Lars Peter Broberg. Sten Villadsen aamma siulliuffigigaluarpaa avammoorluguli. Sakkua massakkut indkastissooq. Siumungaatsiaq. Naamik, ammagooq. Naluaasooq. Opkastertinnera. Immaqa siuarpallaalaarsimasimammat taamaannguatsiarpoq. Aap. Lars Petermut. Sakkumut, Sakku siumut. Kisianni tunisaqanngilaq. Knud Petersen. Aap, tassa dommerip isigilluataaramiuk, qanoq iliortoqarnersoq aamma malutilaarpaa. Tamakkua pinaveersaartariaqarput aamma kajortorpassuit uani tunniunneqartut eqqarsaatigalugit mianersortoqalaarnerusariaqarpoq. Siumungaatsiaq Knud Petersen Aqqalu Thomsenillu angumeringilaa. Indkast Qeqertarsuarmiunut, Sakku. Aatu Løvstrøm. Gustav Isaksen kisianni frispark. Lars Peter Broberg, frisparkissooq. Arsaaffiup qiterpiaaniit. Tassa. Aqqalu Thomsen niaqummillugu siumungaatsiaq, Aqqalu Zeebipilli angumeringilaa. Mikap. Inooqqamut, Inooqqap Janimut. Sutat siumut, tunniukkaluarpaa kisianni. Kussammiut tassanngaannaq aallariarlutik. I-44-miut qaangerlugit periarfissinngitsoortaramikkit taanna assut malunnarpoq. Sukkasuukasiugamik Qeqertarsuarmiut akkajaarsuutik. Joo. Pigaannerulaaramik. Knud Petersen. Kavunangaatsiaq, siumungaatsiaq. Aatu Løvstrøm. Sakkumut, Sakkup siumut, Aputsiamut. Kisianni Aqqa Samuelsenip angumeralugu. Angumeringilaa. Avataanut Gustav Isaksenip angumerigaluarpaa. Tassa aqeraanginnarneq massakkut malunnarsisuugami. Lars Peter Broberg. Knud Brandt. Siumut. Naamik, aamma tunisaqanngilaq. Knud Petersen tassa taamatut sivitsorsaalaaqattaalaarpoq tigugaangamiuk. Sanimukaatilaartarlugu. Qeqqaminik tikinneqarnissamut tungaanut. Gustav Isaksen. Tallillugu niaqummeriaraluarlugu iluatsinnaguli. Isaksenimut, Isaksen, Knuuteeqqi Isaksenip tunumut, Knud Brandtimut. Indkast, Kussammut anisimavoq. Aqqalu Thomsen. Siumut, Amos Rosbachimut. Amos Rosbach suli ingerlappaa, Gustav Isaksen. Kisianni anisiinnarneqarpoq målspark I-44-mut. Tassa massakkut minutsit uani unamminermi 15-it amigaataapput. Sulilu Kussak marloraaqqasilluni siuaqqavoq I-44 taaseraaqqasoq. Naamik. Kast Kussammut, Aqqalu Thomsen. Talerpiata tungaaniit ilummut naloriutsissooq. Siumungaatsialaaq Aqqalu Zeeb tuneriarpaa. I-44-mik siumut. Naamik, tunioraanneq taanna G-44 iluatsittaqattaanngilaa. Aallarteqqilaarsimasut arsarluartiginngillat massakkut. Aatu Løvstrøm. Knuuteeqqap immaqa Piumassuseqarnerulaaruni angumerisinnaagaluarlugu soorluuna Thomsenimooriaq Gustav Isaksen. Aqqalu Thomsenimooriaraluakkani iluat Alapa Thorning. Inooqqap aqutsiamut arsaartipporli. Aqqalu Zeeb saamiata tungaanut Aapilinnguaq. Tassa qanoq sukkatigisaq nalunnginnamiuk kingusinaalaartunnguamik arpatasseriaraluarpaa. Inooqqap aputsiamut. Aputsiaq kisianni iluatsitsinngilaq. Frispark. Immikkoortoq siullermut naleqqiullugu Kussanngeersoq Alapa Thorningi massakkut arsarluarnerujussuusoq takusinnaavarput immaqa sungiusimanngisamini inimgisamini inissinneqarnani aallaqqaammut nalersaatigilaannguatsiarsimagunarpaa tassa arsarnermi siullermi siuarsimasuutinneqartarluni massakkut kingorna saamiata tungaanut Svendsen massakkut frisparkissooq. Kingaatsiaq. Tassa. Ittukusuk Isakseniaasiit uani tassa pissinnermini ajugaagaluarpoq aasiit, kisianni frispark Kussamut. Kunuup målmandiata. Ingiarsaarinneqattaarneq Kussaap atorluaqattaartorpilussuuaa. Taamaattuinnarpoq. Knud Petersen. Kisianni paarlaasoqarnialerpoq aamma G-44-miut. Tassalu isilersoq. Paarlaaqqinnialerput. Isilersoq tassaavoq Inoorak Olrik. Anilerlunilu Kunuuteeraq Isaksen. Naamik. Taamaanngilaq. Allanngortinnialerpaat. Anilersoq tassaavoq Aatu. Aatu Løvstrøm. Inoorak Olrik. Taanna unammersuarnermi uani allattunngikkaluartumi målertat isertoq G-44-minngaanniit eqqaamasanni marloriarluni målernikuuvoq. Taamaappoq. Aqqalu Zeeb. Siulliuffigigaluartat. Aamma. Ja, tassalu aamma. Pingajussaq Aqqalu Zeebip akersuulluarneratigut aammalu pissilluni sioqqutsinermigut qeqqanut sannerutaa eqqoriarlugu Aapilinnguaq Sandgreen uani unammersuarnermi aappassaat G-44-mut unamminerminni isertitsisillugu taamaalilluni Kussak minutsit isikkani marluk missaat amigaataasut pingasoraarluni siuarpoq G-44 suli taaseraartasoq. Uani takusinnaasanni tassa kingusinnerusumik kingornani arsartartoq aajuna sungiusaasuujutigaluni arsartuaq Niisinnguaq isernissaminut piareersarsimasoq, piareersaleraluarsimasoq kisianni immaqa uani taamarsuaq illersuisinnaanissaq pisariaqanngitsutut naluara isigisimanerlugu uani suli isinnginnissani. Aalajangiussimagunarpaa. Jan Jensen. Saamiata tungaanut Aapilinnguaq Sandgreen. Kisianni sakkortoorujussuarmik tunuaninngaanniit periarneqarpoq. Tassa taanna pinaveersaagassaq. Tassa G-44 arsarnermini uani iluaqutigilluartakkani animmat allanngortorujussuusoq malunnarpoq. Aamma tamanna isumaqarpunga sissuertariaqartut ilagigaat taamannak sakkortuallaarnermi iliornikkut. Aavaarsilertitsineq akisuungaatsiarsinnaasoq soorlu oqareersunga massakkut taamani G-44-mut naleqalerpoq. Tassa taanna malunnarpoq aamma pingaartorujussuusarami pingaartumik arsaqatigiit iluani kingornani qeqqata tungaani arsartumik eqqissisimatitsilluarsinnaasumik peqarneq. Taannalu G-44-mut aamma sunniuteqaqataannguatsiarpoq kingornani immaqa eqqissisimannginnerulernermik kinguneqarami paarlaaneq. Aamma immaqa mianersoqqussummik tunineqarnerup kingorna ajornerusumik kinguneqartoqannginnissaa siunertaanerunnguatsiarsimavoq taamatut paarlaasoqarnerani. Tassami taamaalluarsinnaavoq aamma una, uani soorunami ajugaarussussutut taama arsaraluarpoq kisianni massakkut malunnartumik Kussaap arsarnera pitsaanerujussuuvoq aamma sukkasoorujussuarmik ilungersorlutik arsaakkami siulliuniaqattaarlutik tamannalu tupinnanngitsumik siuarnerani massakkut kinguneqarpoq. Tassa taanna takuneqarsinnaavoq Ittukusuk Isaksen siumut. Aamma Aqqalu Zeebip aasiit ilungersornermigut angumeringajaavilluinnarpaa. Inooraq Svendsen. Naamik aamma iluatsinngilaq. Taamik nalinginnaasumik Steen Villadsen. Tunniussulerpaat massakkut. Steen Villadsenilli tunniutinngikkaangamik angumerinera Jan Jensen, Amos Rosbach, Aqqalu Zeebip angumerinngitsoorpaa. Inooraq Svendsen. Amos Rosbach, taanna aamma Gustav Isaksen talerpiata tungaaninngaanniit måleriaannavikkaluarpoq, målmandili eqquinnarlugu. Tassa vinkileqanngitsumik ajornarnerusarami immaqa qeqqani inoqareeraluartoq qeqqa qivialaarsinnaasimaguniuk iluatsinneroratarsinnaagaluarpaa, kisianni tassa ajunngilaq. Aqqalu Thomsen siumulaannguaq. Jan Jensen siumut tunniuteriaraluakkani sipatsinngilara. Indkast. Kussammut tassa minutsit arfineq-pingasut missarluinnaat massakkut nalunaaqutaq malillugu amigaataapput, sulilu Kussak pingasoqarluni siuaqqavoq. G-44 taaseraqqasoq. Tassa taanna taamatut unammineq aamma pikkunarsinnaasarpoq siuarsinnarluni anguteriarluni qaangertinneq aamma eqqarsartaatsimut assorujussuaq allannguisitsisinnaasarami unammineq eqqarsaatigalugu. Knud Brandt tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Aqqalu Thomsen. Iluatsinngitsaqattaarpoq tunniunneqartut. Inooraq Svendsen saamiata tungaanut Knud Brandtimut, saamiata tungaaninngaanniit qeqqanut. Naamik, målmandi tuniinnarlugu. Knud Petersen. Tassa misilittagartuunini taassuma aamma iluaqutigilluarpaa maannamut. Knud Petersen. Tassa Kussaap uani qulakkeerpaa normiitsinngornissani arlaannik pisoriaataanngippat puljamini. Taamaalilluni B-67 naapinnagu qularnanngitsumik uani ajugaassussap tulliani naapittussaassavaat. Uani Kussaap anføreri Aqqalu Zeeb arlaannik angumersinniaanermini annersittoorunarpoq aamma minutsit amigaataasut taama ikitsigisut aammalu målinik marlunnik siuaqqalluni immaqa uloriananngitsumik taamarsuaq angumersiniaaqattaarneq immaqa pisariaqartinngikkaluarpoq. Frispark G-44-mut. Tassa isumaqarpunga massakkut isiginnaartorpassuit maannamut arsarnerup naajartuarneranut aliikkusersorneqarluartut. Tamarmik akersuukkamik illuatungaani, illuatungaanilu. Kussaap anføreria Aqqalu Zeebi. Lars Peter Broberg. Aniartorpoq, anninneqarallartussaavoq. Evaluartima anninnguatsiarpoq kisianni neriuppugut ajortuussanngitsoq. Eluara suna ussersuutiginerani. Assorujussuaq arsarluarami. Tassa Kussaap arsartut tamavimmik tamarmik kinguaqqapput. G-44. Oh. Oh. Målmandip aamma tigulluavippaa. Ajunngilaq tassa paggannermini taanna imminnut aporneq uloriananngitsumik pivoq. Oh, tassa uani saarmitallattoraluarpaa Knud Petersen. Kisianni Aqqalu Zeebi akornusersimagunannginnami Kussaap anføreria iseqqippoq. Steen Villadsen siumut talerpiata tungaanut. Qeqertarsuarmiut Majummut, Knud Brandtimut kisianni aamma angumerinngilaq aamma. Tassa Kussammiut siuttuusaqattaaginnalerami massakkut. Amos Rosbach qeqqata tungaanut, Aqqalu Zeebimut. Måleriarporlu teqeqqua. Qulaatilaalaannguarlugu. Minutsit tallimat missartuinnaat massakkut unamminermi uani amigaataapput, tassa isiginnaartut maani tusaaneqatsiarsinnaasutut assorujussuaq nippassimaarput. Lars Peter Broberg. Kunuuteeqqap siumut aputsiamut kisianni aamma iluatsinngilaa. Målspark. Kussammut. Qangajaarmiut akiulluaqigamik I-44-mut Hjørniassallugit. Hjørnealtuinnaannginnamik. Tassa taamaappasippoq. Ajugaarusunnut pigivaat aamma tapersersortitik soorunami. Eqqarsaatigalugu ajugaarusuttupilussuuneq uani malunnarsiartornikuuvoq aallartinnerliulaaraluarlutik. Frispark ajugaaniunnerminni imminnut attortuunnguatsiaramik. Tassa Kunuuteeraq Isaksen pisinneqarami. Uani. Kannerminni. Oo. Lars Peter Broberg. Siumoorissaaq, siumoorivoq. Qanormigooq, naamik, Knud målmandia. Petersen, aamma ajornartorsiutiginagu, Kussaap målmandiata. Akorsinnarlugu. Siumut, Paunangaatsiaq. Kisianni G-44-mut. Ineeraq Ulrik. Saakkumut, iluatsinngilaat. Målsparkiliaasiit indkast. Uertarsuarmiunut. Saakku. Saakku uani. Atsi. Tummut. Aqqa Samuelsen. Siulliulluni. Tukusuk Isaksen. Saamiata tungaatigut. Tukusuk Isaksen Aapilinnguaq Sandgrenimut siumulaannguaq. Iluatsinnagu. Avammut. Saakkumut. Saakkup ilummut. Naamik aamma tunisaqanngilaq. Issakkaluarpaa. Knud Petersenip. Alaavik. Tassalu. Akoriarnerani tammisittoorlugu. Alaaveqqeqqinnaaq. Qeqqani tunisooraluarpaa. Immaqa kukkunituarsuaq uani arsaannermi. Taamaassinnaavoq. Kukkunertaassagaanni. Joo. Passatsiaramiuk. Qeqertarsuarmiut. Saakku, Saakkorat. Tassa Kussaap. Ilumoorissoq. Anføreria. Massakkut paarlatsinnialersimavoq. Kaliminiittunilu Amos Rosbachimut. Tunniuppaa. Tassa kingusinnerusumik isertitsinialeraluarneq. Sungiusaasuminngaanniit Niisinnguaq Kastlerimut massakkut allannguisitsivoq taamaalilluni Aqqalu Zeeb siuarsimasoq siuarsimasuuqataanik paarlanneqarpoq. Massakkut minutsit marluk ataallugit. Nalunaaqutaq malillugu amigaataappoq G-44 hjørne. Tassa siulliuffigagaluarpaat. Knud Petersen. Singuajakkaluarsinnarlugu sivitsorsaalaaqattaarnini ingerlatinni siumut. Gustav Isaksen angumerinagu. Kuka Lars Jeremiassen talerpiata tungaatigut inuusuttunnguaq aamma inuusuttuaraannguaq aatsaat isertoq. Kisianni tunniunnerlullugu Aqqalu Thomsen. Sten Villadsen. Talerpiata tungaanut Aqqalu Thomsenip nangiinnarlugu tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Inooraq Svendsen. Malik Malimmut aamma naamik. Jan Jensen. Arsaartipput. Kuka Lars Jeremiassen. Aapilinnguaq tuneriaraluarlugu aamma iluatsinngilaa. Talerpiata tungaanut Saakkorat qeqqanut Aputsiap iluatsissinnaanerlugu. Naamik, målmandip aamma. Naamik. Atorluarpaa. Petersen, tassa målmandia. Umikkut arsarluartutut oqaatigisariaqartoq siumungaatsiaq. Saakkup arsaq tiguaa. Iluatsiarlugu sanimut naamik aamma tunisaqanngilaq. Gustav Isaksen tuniinnarlugu kisianni. Naamik. Iluatsinngilaa. Lars Peter Broberg. Lars Peter qeqqanut Inooraq Ulrikimut. Ullumikkut arsarluarnerpaamik aamma toqqaasoqartussaavoq aamma. Imaappunga arlallit takutitsilluartut aammalu uanga Kussaap anføreri Aqqalu Zeeb ullumikkut akerliussuaqisoq aamma isertitsisoq toqqarneqarsinnaasutut aamma ilaanissaq ilimagilluarsinnaavara. Kussak talerpiata tungaatigut Gustav Isaksen. Kisianni. Minutsit tallimat. Dommerip tallissimavaa. Sivitsorsimavaa arsaanneq. Tassa 90 minutsit massakkut ingerlareerput uanilu dommerit nerrivianninngaanniit nittarneqarpoq. Arsaanneq minutsini tallimanik ilaneqartoq. Aapilinnguaq Sandgreen tassa kisianni sioqqutsittoorpoq. Inooraq. Sioqquppaali. Tassa malersorlugu. Malersorlugu tunuaniit angumeralugu. Tiittukilussuup talerpiata tungaanut Saakkorat. Qanormi taava? Sakkortoorujussuarmik vinkeleqanngiusattumik. Iserteriaraluarpaa. Knud Petersen. Måliminngaanniit. Aamma isumaqarpunga uani toqqagassat aap periarfissaq ilagilluinnarpara målmandi. Arsarluartorujorujussuaq Kussaap målmandia. Taamaalluinnarpoq. Amos Rosbach. Amos aamma ajunngivippoq, ila Kussaap arsartut ajunngivippoq Knud Brandt. Naamik, suli, joo, suli ingerlappaa. Aputsiaq Olsen, naamik, frisparkiliorfigineqarpoq. Tassa minutsit pingasut nilaanginnarlugit massakkut arsarnerup naammassinissaanut amigaataapput. Mineral Svendsen. Aqqalu Thomsenilli siulliuffigivaa Amos Rosbach. Gustav Isaksen. Aqqalu Thomsen. Siumulaannguariaraluakkani iluatsinngitsoorlugu. Kuka Lars Jeremiassen. Kuka Lars Jeremiassenip sioqqutsikkaluartoq Kussaap suli tigummivaa Jan Jensen. Iluatsinnaguli. Otteogtredive tiguaat. Saakkuak kisianni frisparkiliorfigineqarmat dommeri sikkarpoq. Frisparkerujussuunngikkunaraluarpoq. Kisianni frisparkiuvoq. Lars Peter Broberg. Tassa Kussakkormiut tamaasa tamatigut kinguartarput aamma G-44-miut. Akajaan arlaliunera soorunami. Taanna iluatsitsivinnginngissaa siunertaralugu tilloriarlugu. Qaangiuttoqillaannarpaa. Hjørnespark, Qeqertarsuarmiunut. Kunuuteeraq Isaksen peqqanoorissaaq. Tassa ittukusuk Isakseniaat aamma tassani niaqumminnerani siulliuvoq tunuaniit sakkortulaartorsuarmik. Ajorpasikkaluarpaa Kuka Lars Jeremiassen. Aqqalu Thomsenip. Frisparki. Aqissuaa. Tassa minutsit massakkut ataaseq amigaataalerpoq. Aqqalu Thomsen siumungaatsiaq Amos Rosbach tungaanut, kisianni G-44 tiguneqarpoq. Ittukusuk Isaksen siumulaannguaq Jan Jensen. Ingerlatiinnarlugu siumut Kuka Larsi talerpiata tungaatigut arpatassikkaluarpaa. Kisianni indkast. G-44-mut. Lars Peter Broberg ilummut miloriussuoq. Tunisaqaranili Kussammiut. Sten Villadsen. Indkast Kussammut. Sekundit 25. Sekundit 20. Tassalu massakkut arsarneq naammassivoq. Dommeri massakkut naammassivoq. Taamaalilluni Kussak puljemini siuttunngorluni uani tullinnguullutik arsartussani ajugaasussaq naapittussanngorpaa, taavalu illuatungaatigut semifinalimi aappaani G-44-kkut B-67-ilu naapittussanngorput. Tassalu tullinnguuttut aamma pissanganarluinnartumik ingerlasussat pinnginnerani maanngaanniit unikaallalaassaagut.